Hingke guys norok nugui mankha na ani asol pura ready ongkha bosoro rabbai kha naidi ang hingke tabuk norok no sago tui funuknai norok bahai ongjak bai kha comment khai sadia no hingke ang tabuk norok no sago tui funuknai sini kan borok sini bokong bara rok ni traditional der busuk naithok sabo hamjai tongjak risa hayada ang bo belai hamjago cherai ni simi ang asuki rikna hamjago ang buini serai pro buini rikna tangma nukhangke ani bukha suke yogo butikhe tak ang srungna musungo manna musung ang bo tangna musung mane hingke ang tabukhe rungsuka tabukhe ang rikna bumulok kamken khole mano sinparo hingke kholnai kre buini thani nugya ang buini thani nugya haifana ang niji idea khai kholuta haike tabuk to pura clear ang saka ang riknai takna rungene sak ni ya thangbon pasai maman hainang za khatam ni hingke riknai tagi kaisa business o khaimana hayada ang bo riknai tagi phalo ne sak jinis khorcha cholimana haida I